Hola, les doy la bienvenida a los nuevos suscriptores. Informarles que estaré regalando samples o sonidos para teclados. Antes de comenzar, quiero agradecerles por su preferencia y por su amistad. Te invito a suscribirte a nuestro canal para que puedas acceder a los regalos que estaré realizando cada semana. Esta es tu oportunidad para tener sonidos o samples para tu teclado. Es muy importante saber que estamos ayudando en esta bonita profesión que es la música. Hoy hago una nueva entrega, esta vez los sonidos de Roneys para el Core M1 virtual, realizado por su servidor 100% original. Vamos a pasar a la computadora. Muy bien, estamos en la pantalla principal de mi PC. Lo primero que voy a hacer es ubicar la carpeta. La carpeta se llama Semunt Pro Roneys. En su interior es donde se encuentra el banco de sonido de los Roneys. Este archivo o icono es la extensión que el teclado Core M1 guarda como un banco de sonidos. El nombre es FXB. Esta es la extensión que acepta el Core M1 para cargar los bancos de sonido. En su interior se encuentran varios sonidos, ¿ok? Muy bien, vamos a ir al programa o al teclado. Vamos a iniciar. Ok, se enciende el teclado. Bien, te vas a venir a esta parte del teclado donde dice File. Haces clic y se abre estas opciones. Vamos a elegir Load All Data. También puedes cargar combinaciones, programas o multi. En esta oportunidad vamos a cargar All Data. Bien, aquí está el sonido. Tú vas a buscar tu carpeta en tu escritorio. La mía es esta, Semunt Pro Roneys. Aquí está el banco de sonidos de Roneys. Lleva por nombre los Roneys Off, ¿ok? Haces clic y abrir. Automáticamente en el teclado se va a cargar los bancos de sonido en el banco de usuarios. Vas a hacer clic en este botón Browse, luego Car, y a continuación el banco de usuario 1. Es aquí donde se encuentran los sonidos de Roneys. Aquí están todos los sonidos. En total son, vamos a contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 en total. Estos 14 sonidos pertenecen al grupo Roneys. Son estos sonidos que utiliza él para poder tocar todos sus temas. No todos, pero la mayoría. Vamos a escuchar cada uno de ellos. Comenzamos con el primero. Voy a utilizar en esta oportunidad el teclado Roland XPS10 como un controlador MIDI. Luego tenemos otro brass.
Pasamos al siguiente. Una cosa más, amigos, para terminar. Bueno, uno de los seguidores me ha preguntado cómo eliminar del banco de usuarios los sonidos. Bueno, decirles, amigos, que no se puede eliminar, pero hay otra forma. Aquí tengo, no, para que no está dentro del banco. Estos sonidos están por demás, así que voy a eliminarlos de la siguiente manera. Tomas una copia de este sonido en limpio, no tiene nada, copy, y sobre el sonido vas a pegarlo. Y de este modo lo limpias, o sea, lo tienes en blanco. Y con el siguiente también lo hago lo mismo, paste, lo copio. De esta manera tienes los bancos otra vez limpios, no tiene nada de sonido. Nada, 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 nada. Los que contienen, puedes escuchar los sonidos. Así que ahí va tu respuesta, amigo. Bien, esta parte quiero indicarles cuando hagan una copia o lleven a otra PC la carpeta. Vamos a traer del pendrive a nuestra PC. Aquí está la carpeta que tiene el sonido de los Ronix. Vamos a copiar. Vamos a cerrar esta carpeta y vamos a traer aquí. Muy bien, ahí tenemos. Esta es la carpeta. Bien, vamos a iniciar el programa Core M1. Aquí tengo en mi laptop el Core M1. Ahora vamos a hacer lo mismo. Vamos a ir a File y vamos a cargar el sonido. Siempre en Load y All Data. Recuerda que es una combinación. Bien, tengo la carpeta en mi escritorio y aquí está la carpeta Semunt Pro Ronix. Y aquí está la extensión los Ronix of FXB. Muy bien. Abrir le damos y automáticamente ya se encuentra cargado en nuestro Core M1 virtual. Nos vamos con el botón Browse, Car, Usuario 1 y aquí están los sonidos, amigos. En esta oportunidad voy a utilizar el controlador Tritón. Ok. Vamos a calibrar la octava. A ver, el primer sonido. Ok, vamos a ir al segundo sonido. Está correctamente trabajando muy bien. Siguiente sonido. Siguiente sonido. Así que prácticamente, amigos, como puedes ver, los sonidos
los abre el Core M1 en otra computadora o en otra laptop, puede ser tablet también, no importa, pero lo reconoce los sonidos. No vas a tener ningún problema de llevar hacia otra computadora si es que lo deseas, ¿no? O puedes intercambiar con tus amigos estos sonidos. Amigos, ha sido un gusto y placer haber compartido los sonidos de Ronix. Tú puedes editarlos, ver cómo se han armado cada uno de ellos, puedes combinarlos o crear nuevos sonidos. La idea es mejorarlos, ¿ok? Y no olvides de suscribirte a nuestro canal para poder seguir accediendo a los regalos que estaré subiendo cada semana. Amigos, como siempre, conmigo hasta un próximo reencuentro.